Оонньоон көрдөрөбүт даҕаны арай. Бириэмэҕэ да. Хоп. Мастан уммутун толордуҥ бата чаат. Көҥүл тутуттан хапсаайга көстүҥ, онтон хапсаайыттан хабылыкка көстүҥ, уонна ити хабылыктыыр дьаҥҥын ити охсааҕа көстүҥ дии. Тоны охтуу жарбын параллельно параллельно хабылыктыы хайыр Ана көрүҥү бээр хайаатаан де. Баһылаан иһэҕин уопсайынан. Оччо ити эчэйэн бараҥҥын холо атахха турарга иһин биир эмиэ спорт эйиэхэ көмөлөспүт эбит дии. Хаамыска холобура түрк омуктарга даже ити игра в кальмара корейстарга баар эбит. Таҥсуурунан оонньуубут биһи бары. Бастакы этабын биирдиинэн тоҥсуйдубут. Миэнэ барыта туох буолаары турдаҕына Куора тоҕон хаастаах биир эһээлээх этибит. Киниттэн ыйпыттар этэ. Тоҕо эн хабылык хаамыскын бачча хааскар оонньуугунуй? Ону эрдэ түһэрбэт туһугар диир. Бу олоххоттон бэйэм суолбун хаалларыахтаахпын диэн. Үтүө күннэн бүгүн биһиэхэ Манчаары сүрбэбиэс биэриибитэр икки сылдьытынан Андрей Захаров ылдьыттыыр. Андрей Торобо. Үтүө күнүнэн. Кини көҥүл уонна гректиир имни тустууга Россия спордун маастарыгар кандидат буолар, хапсаҕайга уонна остуол оонньуутугар хабылыкка, хаамыскаҕа Саха сирин спордун маастара. Уонна ону тэҥэ Андрей буллаҕына ох сааннан оҕунан ытыгынан дьарыктанар уонна кэлин дартс диэн көрүҥҥэ хайаҥҥа дьарыктана дьаан дии. Андрей Дороба, онуттан биэриибитин хаҕалыыбыт. Бастакытынан оттон туох бэйэни билиһиннэриттэн хаҕалыкка, оттон хантан төрүттээхпин, дьиэ кэргэн туһунан, оннуттан ханна үлэлиигиний, тугунан дьарыктанааны билигин. Оттон мин толору аатым Захаров Андрей Андреевич диэн буолар. Ийэм Марфа Кузьминична Захарова Спиридонова диэн буолар. Аҕам Захаров Андрей Прокопьевич. Бүлүүтээҕи Бүлүүгэ Өкүндү ийэ нэһилиэккэ төрүттээхтэр Өкүндүттэн. Бэйэбит былааны бииргэ төрөөбүттэр икки эдьиийдээхпин. Мин былааны үһүс кэтэһиилээх уол оҕо буолабын. Эдьиийдэрим улаана улахан арыы бэйэбиттэн разницалаах оҕустар. Улахан эдьиийим уон сылынан улахан, кыра эдьиийим сэттэ сылынан улахан. Иккиэн семьялар. Улахан эдьиийим Сунтаар Кутанатыгар олорор, түөрт оҕолоох, кэргэннээх. Биир эдьиийим Улаана Өкүндүгэ олорор, дьиэбэр үс оҕолоох. Мааны уол эбиккин оччоҕуна. Оттон барынньык курдук хайыллар. Ыал атаах оҕото индиэн ханыллар. Атаах мин кыра эрдэхпиттэн төрдүс класстан Бүлүүтээҕи туохха Баһылай Гаврильевич Румянцев аатынан туохха оҕону иитэр интернатыгар үөрэммитим. Сэттис класска дылы. Спорт хайысхалаах этэ да? Аха, спорт спорт тустуу тустуу өттүтүгэр этэ. Көҥүл тустууга. Аха, көҥүл тустууга. Ол оннуттан Бүлүүгэ иккис нөмердаах оскуолаҕа үөрэммитим. Төрдүс класстан сэттис класска дылы. Онтон бу манна ахсыс класска куоракка кэлбитим. Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищеҕа 11 классы бүтэрбитим уонна орто үөрэҕин эмиэ бүтэрбитим. Оччоонуттан ол ол кэмҥэ була көҥүл тустунан эрэ дьарыктанартаан. Оттон ол кэмҥэ улахан спорт көрүҥэ да суох курдук этэ. Либо тустуу, либо бокса диэби курдук буолааччы. Ол иһин биһиэхэ оттон физрукпут дэриэбинэҕэ тустуунан дьарыктыыр этэ. Ол иһин онно ол секциятыгар сылдьаммыт буһан-хатан тонник дальше хайдан хайаан Бүлүүгэ киирдэҕим дьэ. Онтон ити билигин билиҥҥи туруккунан буллана холобура ити ох саанан дьарыктанаҕын, ити дарс көрүҥүнэн кроссфитынан дьарыктанаҕын, да ити хабылык хаамыска итини барытын билдилэн шөбөтө хайдах кэлбитэй, уонна хайдах эйиэхэ бааһына кэлбит итиннэ дьарыктанаргар итиннэ көһөргөр диэххатын ити көҥүл тустуттан. Онтон туох барытын сааһылаан этэр буоллаххына мин училищеҕа үөрэнэ сылдьарыммын. А то еще кистээбэккэ эттэххэ туох арыы профессионально тустубутум эдэрдэргэ тыла тиийэ. Вот это юниордар диэн буолар буолуо. Ол кэмҥэ тустар кэммэр Даже 11 класска банкеттаабатаҕым даҕаны холобур. Банкет бириэмэтигэр мин туох сборга бараабытым Кисловодскайга. Бекренев Андрей диэн билигин Белоруссияттан тустар буолбаар дии. Кинини кытта сборга Россия сборнайдарын кытта тиийэн дьарыктанан эти бэси куду хаптаа кытта тустан спаррингнаһан ол кэмнэргэ үчүгэй баайы тык туста сылдьыбытым. Онтон кэлэн бараммын Украинаҕа туста бараһар сылдьаарыммын Ньургун Скрябинин маннык схваткалыы сылдьаарыммын атахпын өлөрөөспүтүм тобуппун. Крестообразный связкам быспытым, онно минискэбин. Ол кэнниттэн оттон кыратык эмиэ туста хатаабытым, ол эрээри табыллыбат этэ оттон. Эче ол кэннэ хапсаайга көһөн барбытым, аргаайдык кыралаан киирсэн барбытым, та ситиһиилэр эмиэ кэлбиттэрэ. Онтон хапсаайды сыдьаарыммын параллельно хабылык хаамыска интэриэһиргээн барбытым. То ол кыра эрдэхпинэ мин эмиэ оонньуур этим. Интернакка оҕолору иһин кытта маннык куоталаһар этибит. Ол иһин наабык эмиэ баар этэ. Просто быраабылатын билбэт этим. Онно ити Баһылай Манчаары аатынан ити төрүт саха көрүҥнэрин бэлэмниир киинигэр тиийэммин оонньуу сылдьалларын көрбүтүм, истибитим. Онно Элеонора Петровна Николаева диэн тренергэ тиийэммин дьарыктаммытым. Ол 2017 диэки Ол где-то 2016 хэттилэр иин болу. Ол кэнниттэн тахабылык хаамыскаҕа иннибин хас сыл биэрбэтим 4-5 сыл биэрбэтим баҕалаахты. Билигин уже эдэр оҕолор таҕыстылар. Онтон хабылык хаамыска кэнниттэн ити оҕунан ол кэнниттэн аны хайаатаҕым дьэ. Ити үлэлии дьаарыммын Спартакиада работников диэн хылнаайы буолар дии үлэһиттэргэ күрэхтэһии. Ол онно волейбол күрэҕэр киирэммин ити Ахилловы сухожилиебын быһааһабын. Атаххар. Полный, полный разрыв буолалар. Хатаан хаампаппын, үлэлээбэт да буолаабытым кыайан. Ону хытаарыммын токуйдаабытым, балыаха табын буллаха туохха. Ороммор хытаарыммын. Тугунан эрэ дьарыгырыахпын наада эбит хайдара турар көрүҥ наада мин хайдара ох басар дии санаабытым. Сахалыы төрүт оҕонон ытар хайдара миэхэ басар дии санаабытым. Эмискэ хайдара киирэ албыт. Ону гипсэлээх аппытым. Онно дьиэбэр хытаараммын Александр Михайлович Филатов диэн охчуттар тренердэрэ бар. Ол киниэхэ таххаммын давай миэхэ охтобулуохха ох атылыһахпын баарабын диэбитим. Онно хараас атылыһан кэбиспитим, ол өр гымматаҕым. Толкуйду ыппатым диye. Толкуйдаабатын наан хайабатын наан хараас ылынан кэбиспитим. Онно чэ кэлбитигэр чэ баһаарыстыбыт, хайаатыбыт, хайдах ытыахха наатын техникатын онтукайыматыка ыытыластым, хайдах дьарыктаан хаҕалыыбыный диэмин курдук. Ону дьиэбэр хатаарымын просто маны резинка тардылаан барбытым бастаан. Гипсэлээх хатаарым. Чисто үөһээ өттүн ханныгын хачардаан хайаан. Уже маннык мышцы стабилизатор уже бэлэмниэхтээхпин диэммин такуйдаабытым. Онтон бэйэм дьиэм былааны ити ипподром атытыгар олоруом булаа дии. Ол иһин атаҕым арый чуть-чуть ити гипсэбин устааппын кытта хараас таххаммын ытыалаабытынан барбытым. Онно ытан бараммын хайдаар олох миэнэ бүттэ санаабытым эмиэ. Хайдаар хааммар туора баа быһылах. Тоннук урут өбүгэлэрбит кимир бултаан хайаан охчут охчут буллахтара иһин биирди уруккута. Ол иһин туохара баара бүттүм мин оннук дьартанан хаалаабытым онно үтүөрэн бараммын хаамар буолан бараммын ушу күрэхтэһэн хаалаабытым. Хараазы хитиһиилэр кэлбиттэрэ. Дьоннор соһойбуттара, хайаабыттара. Хайдах-хайдах буолбутуй диэбиттэрэ. Ити көҥүл тутууттан хапсаайга көстүҥ, онтон хапсаайыттан хабылыкка көстүҥ, уонна ити хабылыктыыр сыдьаҥҥын ити охсоҕо көстүҥ дии. Тоны охтуу сыдьаарбын параллельно хабылыктыыр хайыр этим. Anga көрүҥү бэҕэр хайаатаан дии. Баһылаан иһэҕин уопсайынан. Оччо ити эчэйэн бараҥҥын холу атахха турарга иһин биир эмиэ спорт эйиэхэ көмөлөспүт эбит дии. Оннук булгая. Химмир били иннин диэки баран иһэххинэ тостуһуохха наада диэн оннук понятие киирэр мылаайы миэхэ. Психологически, короче, эти эчэйиилэр, хайыылар киһини маннык баттаа иһэллэр. Ону хайыахха наада. Бэйэҕин ажатаҥҥын химмир тугунан ара дьарыгырыаххын наада, хайыаххын наада диye курдук. Тостон хатан хаалбакка диэн. Онтон ити ох кэнниттэн ити Дарска көһөн барбытым аргаайдык. Оттон хобби курдук бу Дарс миэхэ. Үлэлии дьаарым просто быраҕаттыыр этим. Онтон интэриэһиргээн барбытым хайдах дротиктары ылыахпын нааданый, хайдах быраабылалааҕый. Күрэхтэһэн көрбүтүм, хайаабытым. Эмиэ хайда эрэ оххо майгынныыр эбит, манна арыы прицеливаниета туга биир движение техника инде кут баһарар. Оны үчүгэй Тодарска туох үчүгэй төбөлөөх буолуохтаахын диэн. Эн төһө да тап хайа хатаан токуйдаап буоллаххына хатаан ньаҕок. Оннук диэн эппэсэ. Ол үчүгдүк ааҕыаххын ох төбөн мэйин калькулятор буолуон наада. Эрдэттэн уже суоттаан туруоххун наада инде курдук. Били котлаһа булаан киини кытта. Уустук эбит дии. Ити көрдөххө мээнэ быраҕаттыыр курдуктар дии. На самом-то деле ону буолах. Баалынан батта. Ага, то эти 501 индианнар дисциплиналар бааллар. То в основном ол, ол дисциплинаны ойнуубут. Американский крикет тем бар. Эти большой раунд набор очков сектор 20 эти среди начинающих. Итинне просто нормативы толорған нет. Онтон ол нормативтары улаан холобура КМС-кара максимум тиийэн. Онтон мастер толорухун бааран буллаххына всероссийскай турнирдарга баран толороҕун. Россия баран гинде. Миэстэлэһиэхтээххин эбээт. Вот эти билигин дартс хайдан аайра быылахты буха хайры Хоторутааҕыта Кубок Федерации буолла. Ону обычно параллельно тугу ыытааччылар, лига ыытааччылар күрэхтэһии кэнниттэн. Ону быйыл кубок кэнниттэн даже лиганы да кыайан хатаан тэрийбэтилэр. Тоҕо этэр участник жестко элбээн хаалбыт. Команда элбээн хаалбыт. Даже мишень тиийбэт холобур оннук курдук ынырбах киһи буолаабыт. Биһи биир тэрилтэҕэ үлэлиир тахпытынан били тохтобул кэмигэр тахханнарынаар дьарыктанааччылар уолаттар. Онтон били хайдары уопсай хобби курдук буолан хаалбыт тарҕаммыт аҕай диэн. Азартнай баайы көрүҥ эмиэ үчүгэй баайы. Ити үлэһиттэргэ эмиэ ити күрэхтэһии бэйэтэ ыытыллар дьэ. Ол иһин ити быраҕаттыыр буолуохтаахтар диэхинэ. Оннук буолуо. Ити Дарска булаанын хайдаҕа иинэ холобура ити мастаргын толорорго Россия бырахыннаады була. Оннук Ити булан барда. Пока олох конкретно олох дарсынан дьарыктанабын диэн туох киирэ илик. Но эмиэ бу республика иһигэр пока киирсэ сылдьабын. Оттон бу манна бастакытын бу кулун тутар ыйга туох буолуохтаах. Дальний Восток чемпионата буолуохтаах. Аан бастакытын ыытыллар манна. Ол онно оттон кыттан көрөрүм буолуо. Онно эмиэ миэстэлэстэххэ нормативтаах буолар буолуо араскыта. Ону таһынан өссө кроссфитти, вот эти хобби курдук буолла уже. Эккин хаанын көннөрөр киэһэ түөрэрчиэргэ да эбии. Оннук бу кроссфит диэн оттон ыарахан баайы көрүҥ. Синэ мин бэйэм дьарыктыыбын, тренер буолабын, Бөҕөс диэн спортивный клубка. Оттон итиннэ мин ити көрүҥү мин интэриэһиргээбитим диэн ыраатта. 2015 сылтан быһа интэриэһиргиибин. Оттон просто дьарыктанаҕын булла дии уонна уопсай физподготовканы холобуралаҕын. Любой көрүҥҥэ бастар холобура. Мин даже ол даже оҕунан атарбар хайыырбар быччыным уже барыта бэлэм буолар була. Хапсаҕайдыырбар хайыырбар функционалкам баар, физикам баар диye курдук. Мунна ти ол кроссфитка күрэхтэһиилэ буолла дии. Аха. Онно эми бэйэн кытта сылдьыбыт буолуохтаах. Ол онно былырыын күһүн туохха Владивостокка игры ГТО бара сылдьыбытым. Онно многоборье ГТО диэн буолла. Дьон барыта хайыыр буккуйар ГТО ГТО баран тугун нормативын просто баран туттар сылдьар дии саныыллар. На самом-то деле ону буолбатах. Эти туох испытание эти сдача нормативов ГТО баар дии. Онтон атын многоборье ГТО диэн баар. Холобура. Ол буллаҕына холобура туох курдук. Биһи национальный көрүммүт национальный многоборье диye курдук буолуо. Просто туох кроссфит курдук, ровно кроссфит курдук. Эн буллаҕына любой көрүҥҥэ туох бэлэм тиийиэхтээххин диэн. Хайдах баар түһүмэхтэр кэлиэхтэрин сөп, конечно, туох өттүтүгэр физическэй ити упражнениялар өттүлэр ылмалар холобура киирэ да кэлэн хаалыан сөп, штанга да кэлэн хаалыан сөп, либо сүүрүү да плавание да кэлэн хаалыан сөп. Оттон ити Владивостокка күһүн ыытыллыбыт игры ГТО күрэҕэр тиийэн боробуоланан көрбүтүм. Ол оннуттан сахалар элбэх буолан бараадьыппыт. Тимир диэн спортивный клубтан бөҕөстөн Чомчоев Игнаттаах им буолан баран үчүгэй баайытык кыттан кэлбиппит. Ол онно буллаан оттон сахалар оҕолорбут командныйга бастаабыттара. Игнат Чомчоев профессионалы бастаабыта. Онно любители буллаана почти бары сахалар бары любителлэргэ кисиэппит. Онно Онно илин кэлин бэйэ-бэйэбитин маннык түсүһэммит. Киммит да миэстэлэспэтэх онно. Бары чэ бэһис, алтыс ону курдук сылдьыбыппыт. Бэйэ-бэйэбитин маннык хайаан кэбиспит. Сиэсиһэн кэбиспит диэби курдук балаалар бу. Бай, бай, сыһан биспиккит туосанан диэн. Манна арай били команданы үлэлээппит эбит олор биир эмит киһини таһааран кэбиһиэххэ сөп. Онно бары бары принципиальный этибит. Ол иһин хатаан миэстэлэспит. Ханна-ханна көрүҥнэр баалларый? Бастакы көрүҥмүт буллаҕына Хас көрүҥ барый туохсайа? Триатлон этэ холобура бастакыбыт бастакы комплекспыт. Ол онно буллаҕына плавание этэ, сүүрүү этэ, плавание этэ, онтон велосипед тэбээһин этэ. Манна миэстэтигэр байк диэн буолар. Ити барыта бириэмэҕэ да? Аха, бириэмэҕэ, уопсай бириэмэ барар. Уонна сүүрүү этэ. Ити бастакы план арый кардио оҕус этэ. Онто иккиспит плана силовой кэлбитэ, штанга көтөҕөһүнэ на максимум взятие штанги и приседание связка. Приседание взятие лыгын, приседание лыгын, уонна өссө толчоктуугун. Икки присядтааҕы быһалаҕата. Ол кэнниттэн үһүс комплекспыт былаана гиирэ көтөҕөөһүн этэ. Рывок гири, үрбэтиэт киллэх, онно ыллаҕына на время этэ. Ким хаамай бөхтө көтөхпүт. Ону онно барыта строго, били техника выполнения барытын жестко көрөллөр. Холобур, выпрямление локтевого сустава холобура баар буолуохтаах, барыта биир линия туруохтаах. Дьэ, бу олох эргиччи дэгиттэр киһи буоларын быһыытынан биир ханнык эрэ көрүҥү бэйэҕэр чугастык аныырыҥ буолуо дии. Ханнык көрүҥ? Ханнык да көрүҥ оннук чорбоппоппун. Онто химмир бастакы тапталым химмир көҥүл тустуулаа. Химмир билигин да билиҥҥээҥҥэ дылы интэриэһиргиибин холобура кимнээх туста сылдьалларын, кимнээх бу хахабы сириттэн үчүгдүк туста сылдьалларын, бу улахан тустууктары, тохтары химмир ааҕа көрө истэ ити социальный да сетинен барытын химмир интэриэһиргиэчэ. Көҥүл тустуу игин аҕаллаа ди спортка. Оннук көҥүл тустуута хоох маннык бу көрүҥнэри баһылыым этэ химмир. Сүрүн олугун ол буоллаҕа дии. Онтон бу хайдах бириэмэтин барын аттаран сылдьаҕыный холобура бу дьэ бу биир күн манан дьарыктанабын онтон маннык иин диэн хайдах успейдыгыный? Оттон хайдах бириэмэ көстөрүнэн диэбит курдук. Миэхэ барыта оннук. Олох бириэмэ сааһына барыта миэхэ. Ол үлэлиэхпин наада, эмиэ хаччы наада диэбит курдук. Ол быыһыгар хайда эрэ дьарыктаныахпын наада. Ону эмиэ барытын маннык эрдэттэн. Оттон үлэм миэнэ туох ити Степан Филиппович Гоголев аатынан Дьокуускайдааҕы педколледжка преподавателинэн үлэлиибин. Физкультура учуутала буолабын уонна онно физкультурное отделениеҕа плавание уонна лыжа туохтарын дисциплиналарын үөрэтэбин. Олох киһи хойукка диэри дьаҕармалаах дии дьарыккарыйын. Оттон ити понедельник, среда, пятница иккис үлэлээхпин дии саатар киэһээтин бөҕөскө тиийэбин дьарыктыыбын. Ити основной үлэм кэнниттэн тиийэбин киэһэ уон аҥаарга эмитэбин. Ол кэнниттэн 11-гэ тиийэбин дьиэбэр хаһан аһаан душтанан ытыахпар дылы уже биир 12 аҥаар ыйым буолар. Туохха даҕаны атыҥҥа улахан бириэмэ дьон Оннук курдук. Дии хаалбат курдук. Тоҕо биһиэхэ сүбэтүөтэрэ чаастаахпытый диэн. Дьоттон ити көрүҥнэр барытын баһылаатын дии, ити элбэх көрүҥү баһылаатын. Оннуттан быйылгы уже манчаары буолар дии быйыл. Итиннэ ханнык көрүҥҥэ былааннаһан дьаҕаный уонна бэлэм хайдаҕай? Оттон Манчаарыга араас кыта хабыл хаамыска миэттэн киирсэн көрөрүм буолуо. Та быйыл арый ыарахан оҕус тиһаныыбын. Тоҕо этэр мин сааһым билигин 33, билигин 18 саастаахтары кытта тэҥҥэ киирсиэхпин наада буолар. Оҕолорбут билигин били хабыл хаамыска уже оҕо дьон дьарыктанан хаалаабыттар унаҕастарын туоллулар олох ныр түргэттэн билигин. Ол иһин туох балаһыанньа ыарахан оҕус буолла хабыл хаамыскаҕа. А то химмир мин туохпунан кыайыахпын сөп. Психологиям арый кытаанах хаоспун. Синник моменнарга холоор хомуллан биэриэхпин сөп. Ону химмироттон Опыт да бар буоллаа дии. Химмир миэстэлэһиэхтээхпин дии Онтон параллельно кыттыахха сөп Параллельно икки көрүҥҥэ кыттыахха сөп диэн балаһыанньатыгар баар быһалаах араас кыта. Ол иһин тонун программаттан көрүөм. Баҕар хапсаҕайга киирсэн көрүөм, онно эмиэ путевка былдьаһан көрүөм дии дьабын. Эбэтэр окко. Тэчэ үс көрүҥтэн. Та хабылыкка хими явно киирсэбит. А так ити хапсаҕай уонна ох пока биллибэт. Быйыл сүүмэрдээһин киирэн дии. Барыта ити туох буллай. Путевка жаһаныттан тутулуктаах. Уонна улуус иһигэр перекидкаттан ини курдук ким киирэриттэн хайыырыттан. Именной путевка бодахтыаны. Эн Бүлүүттэн киирсэҕин оччоҕуна. Бүлүүттэн. Аны ол Бүлүүгэ эмиэ сүүрдүгүтэр охчут бар. Хапсаажыттар эмиэ элбэхтэр холор 65 киле. Ол иһин эмиэ мир туох оҕус балаһыанньа мир ыарахан оҕус. Эмиэ бастыҥ иһин киирсии курдук буолар. Бастыҥ иһин киирсии курдук буолар. Эрдэ биир ыллаахыт Бэрдьигэстээххэ Манчаарыга буостуол оонньуутугар муҥутуур кыайыылааҕынан буолбутун дии. Онтон Олоҥхо ыһыаҕар хас сыллаахха этии былырыын хапсаҕайга абсолютнайга үһүс буолан хабылыкка чөмпүйүөннүүгүн. Дьэ буттан историяҕа Олоҥхо ыһыаҕар маннык буолбатаҕа буолуо да. Онон маннык көстүүнү өссө хатылыыр, манныкка дьулуһаҕын дуо? Оттон үрдүк айыылар хайдах биэрэн иһэллэринэн буллаа. Мин хебе биир сыллаахха чэ Манчаары иннинэ туохха Өлүөхүмэ куоратыгар ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕар исиннэ муҥутуур кыайыылаах буолбутум. Хабыл хаамыска уонна хапсаҕайга. Оттон Манчаарыга буллаҕына личныйга эрэ бастаабытым. Бэйэм возрастпар. Онтон ити туохха былырыын Аммаҕа ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕар Хабыл хаамыскаҕа то онно Хабыл хаамыска онно быраабылата атын. Ити именно олоҥхо ыһыаҕын кэнигэр былыргылыы хабылык хаамыска диэн. Ол быраабылата олоҕот олорорун маннык олбоххо олорорун оонньуугун улахан 60 штукалаах хабылыгынан онно хаамыската эмиэ арыйаатын оҕус быраабылата түһүмэхтэрэ. Ата уустук диэхпин просто эн открытай маннык халгыҥҥа оонньуугун буллах. Олору тыал да түһэ алыан сөп, олору хамнатан хайаан иҥгэ биһиэн сөп. Ол иһин ол эмиэ элбэҕи быһаарар. Онтон хапсаайга просто мээнэ киирсэн көрбүтүм. Онно эмиэ хайдаары бириэмэтэ еще баатта буллаабыт ити Аммаҕа. Онно эмиэ полуфиналга дылы тиийэн ити кимиэхэ Николай Сивцев Мэҥэ Мэҥэ Хаҥалас уолугар вольник уолга хотторон бараммын үһүс буолбутум. Оттон билигин булдаҕына бу буолаары турар мээх Хаҥалас хапсайыгар кыттары дьаҥ оттон бу бүгүн ыйааннаан дии бу биэригэ бараҥын ыйааннары дьаҥ бу биһиэхэ Асын буолар номнуо. Асын буолар уже бүгүн ыйааһын буолар бу биһиэ инник ыгым бириэмэ кэлэҥҥин манна сөбүлэспиккэр махтанабыт уоннаттан Хаҥалас хапсайыгар бэлэмнэнии хайдах барда уоннаттан Туохха эрэнэбитий, тугу күүтэбитий? Ата Хаҥалас хапсаҕайыгар мин бүтэһигин былырыын кисибитим. Ол кэнниттэн көбүөргүттэн да Ити олоҥхо ыһыаҕар түһүлгэ эрэ хапсаҕайда иһдьибитим онно бүтэһигин. Оттон химмир бэйэбэр эрэнэбин, эрдэ туста сылдьыбыт опыттаахпын. Оннуттан 65 киилэҕэ арый мощный буолан биэриэхпин сөп. Тоҕо эбэтэр 65 киилэлэр арый кыра оҕус буолаллар миигиттэн. Мин преимуществом итиннэ сытар дии саныыбын. Аты бэлэмнэни диэн миэнэ барыта туох буолаары турдаҕына ини успедааппын хатаан. Оннотон яхамын элбэх оҕус тугу яханы түһэрдим, хэттэ киилэни түһэрэ дьон. Билигин балтараа киилэ хаалла, дальше бу биэрии кэнниттэн тиийэммин түһэриэхпин наада, хамныахпын наада. Уонна 5 чаастан ыйааһыны ааһыахтаахпын диэн былааннанабын. То Хаҥалас хапсаайыгар хайдах баарынан киирсэбин диэн сылдьабын. Ол обязательно миэстэлэһиэхтаахпын, олох бастыахтаахпын диэн буолбатах. Тоҕо этэр хасаа диэн хапсаҕай, хапсаҕай халбас харата. Тем более 65 киилэҕэ лидер диэн суох. Онон туох баар буолуон сөп. Именно бу 65 киилэҕэ тоҕорондум. Бэйэн сэттэ билин холору биллэллэр примерно. 75 киилэлэр эмиэ примерно лидердары биллэллэр. Онтон бу 65 киилэҕэ хаамай конкурентнай буолар. Элбэх баҕайы киһи. Элбэх баайыбыт. Уонна аны атын дойдуттан эмиэ эти күүстээх состав кэлбит. Даже Александр Богомоев кэлбит. Бу Россия биир хаамай күүстээх вольнига. Онон оттон бэйэҕин тургутан көрөр, чиллэ таарыйа, аралдьыйа таарыйа диэн курдук буолан. Миэхэ дьарык курдук уонна туох курдук миэхэ старт буллай. Хаҥалас хапсаҕайа. Чемпионат республики именно хайыахтаахпын диэн бэлэмнэниэхтээхпин. Чемпионаппы биһиэнэ кулун тутарга буолар быһыылаах. Ол онно путевка оонньонор Манчаары оонньууларыгар. Сөп, ити курдук оноттон спортын атын туох дьарыктааххыный, туох идэлээххиний, уһанаҕын дуу, ыллыыгын дуу? Оттон ити туста дьаарымын трамбаланар кэммэр эмиэ гипсэлээх атаарым туохха гитараҕа үөрэммитим таахатыам да иэммин гитара алтарбытым уонна тэн уруккаттан хайда эрэ маннык ырыаҕа туохтаахпын слухтаахпын ол иһин түргэн баайытык үөрэммитим оннуттан именно маннык ырыа мелодиятынан ол урут исинник маннык видео туохтар иҥоохтор да этэ уллаа ити ону маны көрөн чисто аккордарынан үөрэнэммин түргэн баайытык ити ырыалары таһаарар им буолбутум ыллыыр этим бэйэм бэйэбэр. хоспор олорооруммун. То оннук бастаан ыллаан хаалаабытым. Онтон ити студенныы киирэн бараммын Эн туохха үөрэмтин дии, ФК-ҕа үөрэмтин дии? Аха, мин ити физкультура физкультурный институтга үөрэммитим, бакалавры уонна магистры бүтэрбитим. Ол онно Алтон ахсыска олорбутун. Аха, 8-2 олорбутум. Онно сылдьараммын ити студенческий игин раз мероприятияларга ыллата инограциялар оттон оннотон бэйэбин эмиэ адьаттаҕым дии холобур сыанаҕа хаһан даҕаны улаханнык ыллааччым оҕолла онтон ити чэ дэриэбинэбэр иин ыллааччым арай Клубка дии. Онтон ити студенты студенческий маннык атмосфера арыйатын хоус диэн бары хаһы ыһыы балаачылыктан киһи кыбыстар аҕай бастаан кыбыстар аҕай этим онтон кэлин та билигин даҕаны кыратын эмиэ кыбыстабын оттон манна даҕаны дьиҥэ бу ыйааһын түһэрэ дьуотаҕым эбитэ буоллар гитарабын аҕаламмын ылаан баҕар иһитиннэриэм этэ буолуо ол иһин пока балаһыанньа туох оҕус дии Униһатан ыллым хом диэммин аҕалбатым гитара. Уонна то уопсайга били элбэх баа уолаттар иин гитаралыыллар, аҕай дии били киһи онноор оҕону үтүктэн даҕаны холобура баҕар эйиин көрөн эмиэ ким эрэ ымсыыран иин ыллыыр иин даже буолбуттара буолуо эбит. Оннук оннук да буолуо. Ол хаҕана ыллыыр да дьон аҕай хоҕус этэ гитаралыыр. Онтон биһигини бүттэн Нурбах олох бары гитарист булаабыттар. Баар туора эмиэ синник ким эрэ баҕар үтүктэн хайаан холобур буолбутун буолуо олорго. Били скверга иин араас туохтарга кыттар этин да? Аха, онно маннык ити конкурстарга иин кыттан ылааччым. Дьэ, оттон бу олоххо уосанан олоххо да буоллун, спорт өттүгэр буоллун, холобур оҥостор киһилээххин да? Оттон химмир оҕо садьаарыммыт биһи бары олимпийскай чемпион буолуохпутун баҕарар этибит. Павел Павлович Пинигин, Роман Михайлович Дмитриев, Александр Николаевич Иванов курдук чулуу тустууктар курдук буолаатыыр этибит. Онтон тоннук баҕа санаа химмир олимпийскай чемпион хатаан буолбатыбыт, аан дойду чемпиона хатаан буолбатыбыт. Да баар аан дойду чемпион өссө баар атын көрүҥҥэ буолуохха сөп курдук. Ити баҕа санаалар эмиэ сүппэттэр. Ол гынан баран билигин бэйэбиттэн маннык арый туох өйдөөх оҕус дьоннору хайыыбын. Холобур оҥостобун эмиэ ону маны ити туохтарга телефоҥҥа туохха ити иҥин раз семинардарга дьаарымын истэбин көрөбүн Холобура ити Александр Николаевич ким кимэн индиэ курдук ити холобура өйдөөх баа киһи дии. Еще баата хаҥарар хахалыы нуччалыы олох четко хаҥарар дии холобура. Оннук иин курдук дьоннор холобура ити холобура оҥостобун. Бэйэбит сахабыт дьонун чулуу дьонун Именно хаха хаха дьонун тоҕора хайыыбыт. Бэйэбэр чугастар. Биһи манна оонньуулаахпыт или көрүбэтин. Сөп Бу оонньуубут оттон туох хэп кылгас аҕыйах вопрос. Викторина курдук. Манчаары оонньууларын историятыттан быһа тардан. Ой, Чатыны олох бу хайаан даҕаны өптөөхтүк эппиэттиэхтээхин диэн буолбата. Туох эппиэттээх хэп, үс эппиэттээх. Ол үс эппиэттэнэн биири талыахтааххын. Аҕа онно бу уопсай көрөөччүлэр битэр даҕаны бэйэбит даҕаны кругозорбутун эбэр, билиибитин хаҥатар диэн сыалтан толкуйдаабыппыт аха. Чэ, бастакы вопроспут Манчаары оонньуулара саамай элбэхтэ ханнык улууска ыытыллыбыта буолуой? Бастакы эппиэт Дьокуускайга дуу, Мэҥэ Хаҥаласка дуу, Тааттаҕа дуу? Манчаары оонньуулара Баһылай Манчаары именно Мэҥэ Хаҥалас дьаһанан. Аха, сөп. Сөптөөх эппиэт Мэҥэ Хаҥалас чахчы Майаҕа алтата уонна Төҥүлүгэ биирдэ буолбут эбит. Ол аата уопсайа холбоон сэттэтэ. Сэттэтэ ытыллыбыт. Так, Дьокуускайга эмиэ элбэхтик ытыллыбыт буолуохтаах дии. Сэттэ биэстэ ытыллыбыт ол. Биэстэ баһылаах. Так, дьэ, иккис вопроспут. Быйыл Тааттаҕа буолар дии, Манчаары оонньуулара. Кини буолла Тааттаҕа иккис төгүлүн ытыллар быйыл. Бастакы Оонньуута хас хас сыллаахха ыытыллыбытай Тааттаҕа? 1991 сыллаахха дуу, 1999 или 2003 сыллаахха дуу? Десеге ыарахан оҕус вопрос эбит. Тоҕуһун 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 тоҕус ыйым буолуо этэ. Тоҕуһун биир диэххэ этэ. Тоҕуһун биир сыллаахха диим. Тоҕуһун биирдэ. Типа оруобуна сөптөөх эппиэти этэн иһэҥҥин Тоҕон биирдээсин. Тоҕон тоҕус Тоҕон тоҕус сыллахха Ытык Күөлгэ ыытыллыбыта бастакытын. Чэ буоллун. Ромна үйэлэр кирбиилэригэр ыытыллыбыт эбит. Онно быйыл хаҥардыы. Хас сыл буолан баран диата хүрбэ алта сыл буолан баран почти. Ромна үйэҥ ара үйэ чиэппэрин буолан баран. Дьэрэ эн төрөөбүт улуускар Бүлүүгэ Манчаары оонньуута хаста ыытыллыбытай? Ой, хаста ыытыллыбытай ыытыллар. 2009 сыллаахха бүтэһин ыытыллыбыта. Ол иннинэ Иккитэ уолу. Иккитэ. Онтон бастакы күрэхтэһии өссө хаһан этэй диэн хэп. Манна 65 сыллаахха ону сөбүлүйдэх оонньууду, 75 сыллаахха бэһис оонньууду, эбэтэр 2017 сыллаахха сүүрбэһис оонньууду. Тэ бу хэтте буллатах. Хас тетигини 85. 85 сыллаахха ону сөбүлүйдээх оонньуу, эбэтэр 75 сыллаахха бэһис оонньуу, уонна тибидэги 2017 аллаах. 85 болуйаанын. Сөп. 85 сылаах ону сүбүлүйдээх оонньуу Бүлүүгэ бастакытын буолбут эбит. Дьэ халҕыы буллаҕына Манчары оонньууларын төрүттээбит киһиннэн СССР уонна Россия Саха СССР физическэй культуратын уонна спордун туйгуна Афанасий Алексеевы билинэбитти төрүттээччи буолуону. Кини буллаҕына ханнык улуустан төрүттээҕий? Уус Алдан дуу, Бүлүү дуу, Ньурба дуу? Бүлүү. Саамай сөптөөх эппиэт. Ханнык дэриэбинэ этэй? Бэйэн тугун Илбэҥэ баһылаат. Вот. Илбэҥэ. Илбэҥэ тэһэн Бүлүү тэһэн бэйэн землягын. Землягын буоларын быһыытынан киллэрбиппитин дииннэ. 35 сыллаах төрүөх киһи эбит. Бастайан маннык бэргэһэлээҕин Көрбүтүҥ да кинини. Туох оччолорго алтын аҕыс сыллаах бастакытын ыталларыгар туох дружба уопсастыбаны халайаһын дьоннор төрүттээбиттэр эбит. Сөп. Спартакиада хапсаҕайга биллэр көстөр аатта биллэр көстөр ааттара дьэ кимнээҕий? Именно хапсаҕайга. Ты кимнээҕи билэттиигин? Бэн кимнээҕи билэттиигин этэх Ити туох Күстээх хапсаҕайдыттар. Ото биһи почетный маастардар буолан бу Андрей Яковлев, Николай Чекуров, Абый Баска ким бар иса. Билиҥҥи кэмҥэ холоро Николай Николаев, ити күүстээхтэн Тимур Николаев, Иван Семенов. Үөһээ Бүлүүттэн Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүүттэн Увар Тимофеев. Үөһээ Бүлүүлэртэн олох элбэхтэр диэн биирдиилээн ааттатылаатах. Хапсаҕай хаамай элбэх кыттааччылаайын көрүҥ буолуо арааһа. Хаамай массовай оттон хапсаҕай быһалаах. Хахайрыыр хаамай массовай. Биир яһаҥҥа сүүстэн тахха кэлээччи. Курдук буолааччы. Яһаҥҥа холобура сүүстэн таххалыйын буолааччы. Жесткай дети. Өссө хас арыһылынан маннык биэрии буола турдаҕына эн ааккын ааттахтара энде. Дии биллэр көстөр ааттырат билин да киириэҕин сөп. Чэ оонньуубут бүттэ билигин. Түгэннэ онно билигин блиц ыйытыктар диэннэр буолар дии. Түргэн ыйытык, түргэн эппиэт диэбит курдук. Молния, молниеносный буолуохтаах. Чэ, хаалыыбыт. Сөбүлүүр ырыаһытыҥ? Лэгэнтэй. Сөбүлүүр айанньым уонна суруйааччыҥ? Интен хайатын бииригэр эппиэтиэхин сөп. Сөбүлүүр суруйааччы, айымньыда. Сааска кэм. Сөбүлүүр артыыһыҥ? Артыыс ким болуцай? Киинэ да боллун. Эркен да боллун. Сөбүлүүр киинэҥ? Конкретно киинэ атын ататтахпын да, либо Тахсыны эрэ сөбүлүүр киинэн дии, эбэтэр жанр. Билиҥҥи кэмҥэ холобур билиэн ханнык киинэни сөбүлүүгүн билиҥ. Триумф боллун хахалыы. Чемпион үс бастыҥ хаачыстыбата туох диэхиний? Үс. Режим, дисциплина, постоянство. Олоххо эн бэйэн сылыҥ-соругун? Бу олоххоттон бэйэм суолбун хаалларыахтаахпын диэн, бэйэм ааппын суолбун. Оннуттан өр олоруохтаахпын, оҕолонуохтаахпын, оттон бэйэм кэннибиттэн туох хаалларыахтаахпын диэн. Туохтан күүс сэниэ ылаҕыный уонна эйигин ким эбэтэр туох кынаттыырый? Мотивация буолар. Мотивация. Таһымир туох буолар исинникке туохтан күүс ылыахпын. То айылҕаттан күүс ылабын. Хаамай бастакыта оннук. Онно миигин мотивациялыыр диэн оттон дьоннорум, кэргэним, онно үлэм Дантон дьиэ кэргэнин туһунан биһиэхэ кэпсиэххин сөп дуу? Кэргэниҥ туһунан. Кэпсиэхпин сөп. Блиц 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 бүттэ. бүттэ. Блиц бүттэ. Тигде. Аты сөбүлүүр аһыҥ туһунан ыйытаҕа. Тугу сөбүлээн сиигин? Сөбүлүүр аһын. Астыырыҥ буолуо Сөбүлүүр баар. аһын. Хаамы сөбүлүүр аһым диэн хахалыы миин. Хахалыы миин. Антон бэйэн тугу астыгыный? Сөбүлээн. Бэйэм плов астыгын. Антон основном плов үчүгэй астыгын. Кэргэним буллаҕына Ньурбаттан төрүттээх Антон Ньурба Антоновкатыттан кинилэр дьонноро Светлана уонна Баһылай Ивановтар буолаллар. Билигин манна көһөн Марха олороллор. Ити бэйэм бириэмэлэнним аайы тиийэммин үлэ үлэ иин туохтарыгар көмөлөһөбүн. Кинилэр дьиэ кэргэттэрэ буллаан оттон улахан аймах буолаллар. Бииргэ төрөөбүт 12-лэр. Кини мин кэргэним буллаана 11-и соҕо. Эвелина диэн дии. Тугу үлэлиирий? Кини буллаҕына медицинскэй психолог буолар. Кини эмиэ миэхэ ити психология туох өттүтүгэр эмиэ иһин биир көмөлөһөр. Холобур, бу дьарыктанар бар, хайыыр бар, бу ыйааһын түөрмэ хаамай оттон тирэҕим кини буолар буллаайы. Вот. Оттон кини дьонноруттан ити аҕата холобура улахан боксер этэ. Ньурбалартан даже бастакы боксердарга киирсэр буолуохтаах. Дьаархан Бааска диэн, ону Ньурбалар баар истэн билэргит буолуо. Билэллэрэ буолуо Сэргэлээх булсуһуннарбыт буллаҕына кэргэҥҥин. Биир уопсайга олорбуппут. Кини институт психологии үөрэммитэ. Биир оттон уопсайга олороммут билсиһэн көрсөн тоннук Ыал буолбуккут дии. Түмүккэ хабылыкка уонна хамыскаан ичэ кэлин да. Ичэ кэлэн аха. Биһиэ манна кыракый көрөөччүлэргэ уонна биһиэхэ мастер-класс курдук кыракый албастары көрдөрүөҥ да. Көрдөрөбүн бу. Хабылык уопсайа 30 штукалаах булар. Манна буллаана быраабылатыгар оттон боростой дьиҥэ быраабылата иһэр. Бу холобура маннык сүүс барыһын түһэтэ. Биир эмитэ маннык тамалаан хааллаҕына сыһанан ааҕыллар. Бу мантан Мантан биири хабыхтаахын диэн сөп. Уонна судья энитиэ быраҕаҕын диэн. Манна албаһа диэн туоҕуй. Манна эн хабылыгы бырахтын уонна утары кэлэн түһэн истэҕин манна тэптэри охтаахын диэн. Тэптэрдэххинэ эмиэ ыһыллан хаалар. Эн кини бу хабылык ыйааһынын чувствуйдуохтааххын холобура. Түһэн иһэр хабылыгы холобура маннык амортизациялааҥҥа түһэриэхтээхин диэн сөп. Только остуол үрдүттэн манна уон хамтымыдары маннык туох уровень баар буолар оонньуур күрэхтэһиилэргэ ону тутуһуохтаахын диэн. Онно уонна бу кыра тарбах үксүн ошибка дьон ошибката буллаана ыксаан түргэн түргэн оонньооһуҥҥа маннык хитэ кэлбэт буолаалар сөп. Оны постоянно маннык тарда үөрниэххэ наада диэн. Ити холобура бу ыллым дии, только биир түһэн хаалла. Ити сыыһаннан аҕаллар эмиэ. Иккини туттахпына эмиэ сыыһа буолар. Манна иҥин холобура элбэҕи тутаайыстахпына. Обязательно биири чисто хабыахтааххын диэн манна. Маннык хоруйан ылама маннык түһэрдэххинэ эмиэ ошибка буолар. Онтон холобура 5 штука хааллаҕына, биэстэн биэһин халаҕын, биири бырахтын, түөттэн түөттэн буллаҕын, түөттэн биирин, үстэн үһүн, иккиттэн биирин, уонна бүтэһиги аата оһох уонна ылгын чыгын ыккардытыгар хабыктаах. Хабылыкка оннук боростой оҕустуга. Но таамы ыарахан хабылык дииллэр. Быдан диэ. Быдан. Тоҕо этэр бу хабылык биһи хахалар бэйэбит көрүммүт буллаайы. Ота хаамыска холобура түрк омуктарга даже эти игра в кальмара корейстерге баар эбит. Мин билбэт этим холобура. Билбэт Дантон бу манна эн илиин иин маннык кэдэгэр буолуохтаах диэн этэр этин дии. Оттон не обязательно кэдэгэр. Ото кэдэгэр буллааны, конечно, ари ари преимущество хемир хайыр буллаайы холобура оны кэдэрийэр буллааны. Онто бу биһи илиибит арый туох Уолаттар илиилэр арый мас соҕус буллаайы хемир. Кыргыттар илиилэр үчүгэй баайы муну. Кэдэрдэ. Кэдэгэр. Онтон даже эти оҕонньоттор игин араас маннык ити дэлбити уһанан хайаан дэлби токуруйаабыт тарбахтаах оҕонньоттор түһэрэллэр даже. Ону мин ону көрөн бараммын даже хайдах баар тарбахтаах түһэриэххэ эбит дии санаабытым. Чувствуйдуоххарынан Бу просто момент полета чувствуйдуоххунна. Тугу сайыннарарый бу хабылык? Хабылык туох була мелкой моториканы хайыннар баһаам главное идея. Холобура киһи түргэнник токуйдуур буолар. Эн скоростаах туох реакциялаах буолааммын. Ну, диин буллааны хапсайген бэҕэ тоһугура булла дианың. Оттон түргэнник токкуйдааһыҥҥа туохха холобура химир тугура баһа кыракый да буоллар тугура баһааран сеп. Дартска да хайыра болу, да? Баар буолу хаһанара даарска хабылыкпын илдьэ кэлбиппэр биир түөсэ мин хабылыктаатахпа тоҕор үчүгэйдик быраҕабын диэбитэ. А так кини били үчүгэйдик профессионально оонньуур чөчө буолбатах, просто для себя мындык оонньуур. Онньон баран бырахтахпына тоҕор үчүгэйдик көтөр диир. Боруолаан көрбүт киһи дии дии. Оттон хаамыска тэхаамы боростуойа биэстээх диэн ди. Биэстээх холобура тоҥсуурунан оонньуубут биһи бары. Бастакы этабын биирдиинэн тоҥсуйдубут, иккис этабыгар иккилиинэн ыллыбыт, үһүскэ биир, үс, төрдүскэ биирдэ тоҥсуйан урдум, уонна төттөрү биирдэ тоҥсуйан ыллым. Дьэ, бэһискэ буллаҕына ким хайдах мастерствотуттан холобура биирдэ ким хастаах тоҥсуурунан оонньууруттан диэн дии. Холобура мин түттээх тоҥсуурунан араас барар. Оны бүтэһик этапы илии көхсүтүгэр төһө түспүтүнэн хаалабын диэн. Манна секрета туохха хатарый диэн. Дьэ, оттон хаамай секрета бу именно бу быраҕар хаамыскаҕыттан тутулуктаах. Олору туора барахтаххына бэҕэр ыарахан буолар бу. Постоянно биир полёкка быраҕаһаат диэн холобура оннук. Маннык түспүкүтүн аны Исинник күрэхтэһии түстэҕинэ кэмигэр бэйэм холобура хомуйаҕын. күрэхтэһии кэмигэр киһи ылан биэрбэт бэйэн ылыахтаах ини холобура. Манна биирдиилээн бу боростуойа холобур, боростуой вариант. Либо иккис вариант холобур оннук дии. Манна хаамай туох связка связкатын чувствуйдуохтааххын сөп. Төрдүс кэнниттэн бу бите бэһис этаба кэлэр дии. Бу манна кэлэргэ холо манна саба хатаабакка араас хоп гына үөрэниэххэ наада диэбин. Хаамай туга ичинне хатар бириэмэ хүйтэрээһин. Кэллэ. Хоп гына хэстим. Онто ичинне холобура ыллым. Камамын баай маннык хайаан бараммын маннык холобура оны түстэ. Эр баай токкуйдан ман барахтахпына холо бириэмэ хөкүндэ бэйэтэ барар. Ол иһин ыллым. Хоп Инни хасыр мен höкүндө мен биреби берелер ду бэйэн төтүргенигинен Иккили мүнүүтэ оонньуул. Бу хабылыкка икки мүнүүтэ иһигэр оонньуубут. Та хабылыгы мүнүүтэннэн мүнүүтэ иһинэн иин бүтүрэбит холобура хэп. Онто хаамыскаҕа конкретно 2 мүнүүтэ полностью оонньуубут. Онно төһө эргиир эргийбиккинэн. Онтон бу хабылыкка бириэмэ ада. Бириэмэ Ким түгүнү ким түгүнү хайабыт. Ким түргэнин бүтэрбит ол инники болар. Онтон тэҥнэһиин булааччы да бириэмэ. Оробуна. Оннук буола иликтэ. Оннук пока буола илик. Тоҕо этэр онно дэһээтэйинэн быһаарсыйын булаабын. Ол дэһээтэйдии тэҥнэспит дьону пока истэлиппин. Самый түргэнник хас хас бириэмэ агмыкыный? Бэһин өкүндэн лаһажытым хабылыгы. Хаамысканы бэһин бес очко олата 11 эргир. Биир эргиирэ холобура 5 очко болар хаамыскаҕа. Ол күрэхтэһиигэ да? Күрэхтэһиигэ именно мин бэһин бэһи эргийэ дьуутум. Вот эти арый тоҕус, невозможный хаос диҥэ. Эти билигин эдэрдэр инник ылаллар. Мин инник олох үчүгэйдик ыллым дуу ханаабын эдэрдэр инник ыла сылдьаллар эбит. Бэһин бэһин бэйсин очкону алаллар. Кинилэр билэр чуть сымсалар буолуо дии. Оттон Оҕо оҕо Кыра курдук дьахтар сымсалар кинилэр буолуо. кыра эрдэхтэриттэн ойнуллар уонна туох буллаайы. Туох тиллэрий? Уже конкретно биир көрүҥүнэн дьарыктаналлар буллаах олуура. Күн аайы кэлэн Күн аайы кэлэн дьарыктанан буолла. Мин буллаана күрэхтэһии чугаһаатаҕына диэбин. Оонньоон көрдөрөбүт даҕаны арай. Эһилэ. Оонньоон көрдөрө хоо эн. Бириэмэҕэ да. Аха. Билигин оонньоон көрүөхпүн сөп. Да. Бириэмэ оонньоххо. Бириэмэни эн көрө Бириэмэни көрө. Чара. Бардар. Тора, тохтор. Раз. Бэлэм сидем да Бэлэм хамаата. чэ иин. Бэлэм чэ. Войны читаем да ла. Бу остуол неудобно эбит. А, вот ави тохос. Халтырыыр да хайыыр да. Төрдөн. Олор бүтүөр диэри тураҕын болла. Арыгы бытаары бытаардым ата. Манна аҕайах ити туох баһаары. Ити холобура остуолтан түһэрэ ыныры да бириэмэни ылааһа. Били мүнүүтэттэн. Төһө ыраах түһэринэн ыраах түһэрин сөптө. Минута. Стоп. Мүнүүтэ 4 секунда. Норматив мүнүүтэ 5 секунда. Эр дьоннорго. Ол мастер киэнэ. Ээ дьэ. Онтон кэрэҥ ардарга улааны мүнүүтэ 10 секунда. Мастан умматын толордуҥ бата чаати. Ити түһэрэ түһэрэ. Бу түһэрэ түһэрэ буоллар. Үчүгэйдик били разминка алмакка эрэскэ Эмискэ гынан. Эрэскэ баар. А только мастер туга хайдах берилери? Хабылыкка туспа берилер, хамаска туспа берилер да или Хох. Биһи көрүҥмүтүгэр инниктен хох. Тоҕо этэр биһи көрүҥмүт уратыта именно алта көрүҥҥэ барытыгар норматив ылыахтаах иннин. Хаамыска бес кыалай көрүҥнээх. Хабылык бу биир. Ону таһынан хэттис көрүҥүнэн абсолютнай троеборьетыгар эн бириэмэннэн уларис гынатаах. Оҕото химир хэтте көрүҥ балаабыр. Хэтте көрүҥҥэ барытыгар нормативы толороххо наада. Олор хаамыскаҕа уллаана Та билигин улар өссө уларытыахтаахтар арый күүһүрдэн биэриэхтээхтэр диэн. Уже бары биэһининэн, чордун биэһинэн оонньуу, очконнан оонньууллар. Тоҕо этэр хаамыска норматива чордун эргиир. Ол аҕыс чордун очко аҕыс эргиир болор. Ыарахан баҕайы көрүҥ да. Аны олох кып-кыра оҕолору оскуолаларга оҕо уйааннарыгар игин тарҕаннара үчүгэй дии билигин холобура. Оҕолорго киһи тарбаҕа мэйии дииллэр дьэ. Ол иһин били оҕо сылдьан биһи пластилинынан тугунан оҕолору оонньотоллорбут дии. Химмир оннук жугдук биһи холоро хаамысканнан хабылыгынан тарбаххынан оонньуубун бу постоянно. Ол иһин мэйиин үчүгдүк хайдар дии саныыбын. Туохтаҕына мэһэй оҥорбот. Кып-кыра аҕыйахта бириэмэ уонна доступнай дьүшүө. Дьиэҕэр ыллын оонньоотум бүттэ. Дьэ махтал Андрей, наһаа үчүгэй оонньоон көрдөрдүн. Отон биир эмит киһи баҕар интириэһиргээн мантан оонньоон да баран хаппыллаа дии. Саастан тутулуга ол. Хаан баҕарар саҕалыахха хаппыллаа дии. Оннук аха. Хаамай возрастной көрүҥ бу хабылык хаамыскай. Холуора тоҕон хаастаах биир эһээлээх этибит. Ол холобура тоҕо кини киниттэн ыйпыттар этэ тоҕо эн хабыл хаамыскын бачча хааскар оонньуугунуй ону эрдэ түһэйбэт туһугар диир холобура деменцияны утары бу именно адаптивный да спорттарга бассар холобура доруобуйаларын чөллөрүгэр түһэрэллэригэр уонна кырдьаҕас дьоҥҥо эмиэ холобура түһэйэртэн эрдэ түһэйимээрилэр ини холобура оонньууларыгар үчүгэй диэн. Дантон эн тренердыахын хөптү оннукка баҕараҕын кэлин Тренердыахпын сөп, конечно, час ин холобура баар буолар түгэнигэр та бириэмэттэн эмэ тутулуктаах пока улахан бириэмэтэ суох дьабын ол иһин. Арыы сааһырдаххына эн баҕар түспэтийдаххын. Арыы спортан тэйдэхпинэ наһаа тэйбэтим буолуо дии саныыбын. Эмир уже холобура возрастной көрүҥнэрдээхпит. Охтаҕына холобура эмиэ возрастной, дарстаҕына холобура возрастной. Саамай сыаналаах көрүҥүн туох бол ох ытыыта буолуо. Охтор иэн сыаналаах оҕустар дии. Хаамай ыарахан ох буллаах олоро ох бэйэтэ бэйэтэ ох үрбэ үрбэ биэс тыһыынча буолар дии. Оноҕоһо биирдии тыһыынча тыһыынча иһигэр ылаҕын. Ону биир эрэ оноҕос ылбаккын, оноҕоһун тостор постоянно, постоянно буолбатар химир туох курдук Кэбирэх ботто биир. Мас булаайы химир хаһанара тостор хайыыр. Чэ, оттон Андрей биһиэхэ кэлэн ыалдьыттаабыккар махтал. Уонна оту бу Хаҥалас хапсаайга уон Бары түһүлгэлэргэ. хитиһиилэри баҕарабыт. Оннуттан уопсайынан бу көрүҥнэргэр барытыгар ылбытын ыпсан истин. Уонна өссө даҕаны хитиһиилэри баҕарабыт инникигэр. Махтал улахан. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, оннуттан аныскы биэриибитигэр кими көрүөххүтүн баҕарыгытын эмиэ аллараа суруйаарыҥ комментарийдарга биһиги ону хайаан да ааҕыахпыт. Учуоттуохпут. Сөп, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.